Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi wa bihamdihi, wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa mu'allimina wa asatidina wa rijali muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ballagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ummah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna 'ilman warzuqna fadlan bi rahmatika ya arhamar rahimin. إلهنا منصورنا ورضاك معتدلنا أعطنا محبة ومعرفتك كما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا وإياكم في علوم الدارين. Menjela pembaca yang lalai. Adapun pembaca Al-Quran yang berjalan serta lalai pikirannya, tidak mengamalkan dengan ajaran Al-Quran, tidak menurut perintahnya dan tidak menahan diri dari larangannya dan menyentuh terhadap batasan-batasannya, tentu sekali pembaca ini dicela. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT kerana Allah bagi lagi umur kepada kita sampai ke saat ini, dan alhamdulillah kita telah berada pada tahun yang baru. Jam telik sudah 6 hari, 6 hari di tahun yang baru. Dalam sebulan, dalam setahun. Jadi rasanya belum kelewatan semua kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru, tahun 2024. Mudah-mudahan tahun 2024 ini kita lebih semangat, lebih baik daripada tahun yang lalu. Dan itulah azam cita-cita kita, dan supaya tahun yang baru ini lebih baik daripada tahun yang lalu. Nanti kita pun kalaulah terbit matahari pada hari ini lebih teruk daripada semalam, hari ini lebih teruk daripada semalam, bertanam pada bumi kali fitur dari syams hadal dari kalian.
maka tidak ada keberkatan bagiku pada hari ini, pada terbit matahari pada hari ini. Itu Nabi ya. Memangnya setiap hari itu ada peningkatan, ada kebaikan. Termasuklah setiap bulan, setiap tahun ada peningkatan, ada kebaikan daripada tahun yang lalu. Dan dalam masa yang sama umur kita sebenarnya bertambah, dan disebut yang lain pula umur kita berkurang ataupun umur kita hampir habis sampai masa tadi. Dan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT dan Allah bagi lagi umur pada kita, kesehatan pada kita. Walaupun ada orang sakit, dan sekarang ni ada sakit yang tak dapat dikesan oleh anak-anak moden yang dicipta oleh manusia. Banyak saya jumpa ada kawan dia sakit dada, pergi tes tak wayang sana sini, doktor kata tak sakit. Itu yang dimasuk dalam terowong tu kan, apa MRI tahu? MRI tu tak ada, tapi dia sakit. Waktu dia kata dengar satu ada alat moden yang terkini untuk mengesan penyakit ni, dia pun pergi tes. Orang ada duit kan, orang ada duit juta-juta, tak masalah. Dia pergi tes, tak dapat kesan juga. Sekarang saya kata dia, masa tes tu tak sakit pun. Dah, dia kata masa sakit saya pergi, tak dapat kesan. Sakit apa tu? Tak tahu macam mana sakit. Itu sekarang ya. Wallahualam, apakah mungkin kesan daripada vaksin itu, vaksin yang masuk ke dalam badan kita, dan badan kita tak boleh terima, menyebabkan datang penyakit yang macam-macam. Vaksin apa, badan kita pun terkejut dia. Apa benda masuk dia, Pfizer masuk, Serovac masuk, apa benda dia pun terkejut. Akhirnya dia pun jadi sakit. Anak moden yang ada tak dapat kesan, tapi perempuan dia walaupun tak kena suntik mati juga. Kena suntik mati, tak kena suntik mati. Apa yang penting ialah kita sentiasa bersedia untuk mati, atau membuat persiapan untuk mati. Itu yang pentingnya. Siapa jadi baik, orang sembahyang, tak sembahyang, orang baca Quran, tak baca Quran, orang itu tak jadi. Jadi Allah bagi umur, alhamdulillah. Ini kata Imam Al-Ghazali, itu umur ni sebagai modal. Orang berniaga kena ada modal, pandai dia menggunakan modal itu, untunglah dalam perniagaan. Begitulah juga umur, kata Imam Ghazali, sebagai modal. Pandai dia menggunakan umur itu, beruntunglah dia nanti di akhirat. Dan dalam waktu yang singkat yang diberikan kepada kita ini, kena pandai mencari amalan yang sikit tapi pahalanya banyak. Amalan sikit pahala banyak. Antaranya ialah berada dalam majlis pengajian. Apa Nabi sebut, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman saharallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang berjalan menuju ke tempat untuk menuntut ilmu, saharallahu tariqan ilal jannah, Allah mudahkan jalan ke surga. Itu ada pengajian singgah itu nanti antara orang yang memudahkan jalannya ke surga. Dan apa yang disebut tafakkur sa'atin afdalu min ibadati sanah.
berfikir sekejap, sejenak itu lebih baik daripada beribadah sunat setahun. Tidak. Setiap fikir tentang agama ni lebih baik daripada beribadah sunat setahun. Pernah kita sembahyang sunat selama setahun? Wallahualam, saya kira tak ada. Saya betul-betul. Tapi kita boleh dapat ajaran tu dengan kita berada dalam majlis ilmu, memikirkan tentang agama. Okay. Dan begitulah yang lain adalah apa yang mudah amalan tapi dapat banyak pahala. Antaranya berzikir, dan antaranya apa dia? Berzikir. Tuan-tuan dapat sekalian, orang hidup kat dunia ni, kalau dia dapat kunci serumah yang luas, rumah banglo yang luas penuh dengan perabotannya, kita diberi kunci itu menjadi bilik kita, rumah itu, macam mana perasaan kita? Tak kerja, tak seberapa, tapi dapat rumah, kunci rumah, banglo yang luas penuh dengan perhiasan. Agak-agak macam mana itu? Pastinya kita rasa gembira, suka. Kalau dia sembahyang, dia letak kunci itu kat depan tu, Allah, kawan sebelah tengok, kunci ni kunci mahal, rumah mahal. Cerita apa semua sampai buat cerita rumah semua, kerana dia menikmati, tahu nikmat rumah itu, nikmat rumah, dapat rumah. Tapi apakah pernah kita merasa nikmat mendapat menyebut tentang kunci surga? Ada yang kita rasa nikmat menyebut tentang kunci surga, dapat kunci surga. Ini kadang-kadang kita tak berapa rasa, tak berapa rasa. Apa dia kunci surga itu? Man qala la ilaha illallah fi akhir kalamihi dakhil jannah. Siapa yang boleh menyebut kalimah la ilaha illallah pada akhir perkataannya, dakhil jannah, masuk surga. Siapa yang boleh menyebut la ilaha illallah pada akhir perkataannya, masuk surga dia. Jadi itu la ilaha illallah, kunci surga. Nikmat tak kita menyebut la ilaha illallah. Nikmat tak kita sebut la ilaha illallah. Itu macam keadaan manusia. Kalau ada kenduri tahlil, kenduri tahlil, imam tu bertahlil 300 kali. Agak-agak macam mana? Malam tu kambing, kambing. Kami makan sejak luar tu orang maklum makan kambing kita sampai 100 tak berhenti waktu bertahun, sampai 200 tak berhenti lagi dia, makin kuat. Makmum dia kembali, ya Allah, apa ni, bila nak berhenti, tak ada rasa nikmat. Saya pernah, saya ingat dia sebut dunia ni ada satu ustaz dia berzikir bukan yang banyak sikit. Kami budak-budak belajar, mula-mula semangat la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai 100 makin kuat ustaz. Kami dah pakai seluruh, masuk 200 kuat lagi dia, kami dah seluruh. Masuk 300 senyap terus ini kepala gitu. Dah tak ada rasa nikmat. Ini bila menyebut tentang kunci surga itu, tidak ada rasa nikmat. Ini seperti yang kita cari. Kenikmatan itu sampai apa Allah sebut dalam Quran,
Allah sebut dalam Quran, taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Taqsha'iru itu apa nak kata maknanya? Menggigil kulitnya. Kalau ada bulu dia, naik bulu rumputnya. Kenapa? Kerana kulit yang takut kepada Allah Ta'ala. Juludul ladzina yakhshawna rabbahum, kulit yang takut kepada Allah Ta'ala sampai menggigil, bulu rumputnya naik. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian tenanglah kulitnya dan hatinya kepada mengingati Allah, ila dzikrillah, pada mengingat. Tenang. Itu nanti yang dipanggil oleh Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhan yang Allah redha kepadanya. Fadkhuli fi ibadi, masuklah di kalangan hamba-Ku, hamba-hambaku, dan masuklah ke dalam surga. Itu yang orang itu mati nanti ada orang lain yang menunggu kehadirannya. Bila mati orang yang jenis begini, ada dia tunggu, kawan-kawan tunggu, oh ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ta'ala mari kita. Kemudian fadkhuli jannati, masuklah ke dalam surga. Tuan-tuan dan puan-puan Allah sekalian, menyebut tentang pintu surga, apa ni, kunci surga. Rasa nikmat saya ni kita lupa nak berhenti. Rasa itu lah. Dan berzikir itu sampai ke peringkat apa dia kata, kulit kita berzikir kepada Allah Ta'ala, bukan hati kan, kulit. Atau dengan makna lain, seluruh anggotanya itu berzikir kepada Allah. Itu apa yang dinamakan Sultanul Dzikir. Sultan Dzikir. Dia ada Sayyidul Istighfar, ada Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itu Sayyidul Istighfar. Ada lagi Sultanul Dzikir, Sultan Dzikir. Apa Sultan Dzikir ni? Raja Zikir, Sultan Dzikir. Padahal semua anggotanya itu berzikir kepada Allah Ta'ala. Kulitnya, anggota darah dagingnya, rambutnya, bulu-bulunya, semuanya berzikir kepada Allah Ta'ala. Termasuk hatinya berzikir kepada Allah Ta'ala. Sehingga dia merasa nikmat, sehingga dia merasa kemanisan berzikir. Mana yang berzikir? Kata Syekh Zanul Asri, kata apa? Rasa manis pada bibirnya. Mana berzikir itu rasa manis? Manis kita makan gula kedak kerana berzikir kepada Allah. Manis. Kemudian bila dia dah rasa manis, nikmat berzikir itu, nanti dia akan pergi ke satu tempat. Dia kata, asyiknya rindu, apa lagi? Rindu, asyik berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan akhirnya dia kata, Allah membukakan hijab, Allah membukakan tutupan-tutupan hatinya untuk dia mengenal Allah Ta'ala. Saya kata ma'rifat dia, ma'rifatullah, mengenal Allah. Kita Sayyidina Ali, araftu Rabbi bi Rabbi, aku kenal Tuhan aku kerana Allah yang memperkenalkan kepada aku.
Itu kaedah-kaedah orang sufi mengenal Allah Ta'ala. Orang tauhid mengenal Allah Ta'ala dengan belajar ilmu tauhid. Wujud, tidak, bakal. Jadi kalau digabungkan dua itu, ilmu kalam, ilmu tauhid itu dengan kaedah orang sufi mengenal Allah Ta'ala sehingga rasa kemanisan berzikir kepada Allah, sehingga rasa nikmat menyebut kunci surga itu. Dan mudah-mudahan Allah beri kesempatan dalam hidup kita ini merasai kenikmatan itu sebelum kita bertemu dengan Allah SWT. Dan orang yang merasai kenikmatan itu akan diberi ketenangan kepada Allah Ta'ala, dan nanti disuruh oleh Allah Ta'ala, masuklah ke dalam hamba-hamba yang berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan kemudian Allah kata, masuklah ke dalam surga. Habis cerita dia. Tuan-tuan dan yang dirahmati Allah sekalian, antara amalan lain yang boleh amalannya sikit tapi pahalanya banyak ialah membaca Al-Quran. Baca sikit je dapat pahala. 1 huruf 10. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahu alazim. Ya Allah, tak sempat baca sadaqallahu alazim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahu alazim. Bismillah itu 19 huruf, dapat 190. Cari dengan 10 kata suruh. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahu. Ya Allah. Punya kira ya. Tapi pahalanya besar banyak walaupun 1 huruf. Bismillah 19 campur 0 1 20 ya 200. Jadi kalau itu kena apa? Melazimkan lidah kita itu menyebut ayat-ayat Al-Quran. Tak hafal, baca yang hafal surat Al-Ikhlas. Macam hafal ya. Pun demikian tak ada pembaca yang dicelup. Ini masalah kita ni. Suruh baca Quran tapi ada pembaca yang dicelup oleh Allah Ta'ala. Suruh sembahyang tapi ada sembahyang yang masuk neraka. Ada. Wailul musallin kata Pak Imam tadi. An-Nabi Muhammad SAW salat yang lupa lalai. Alladzina hum yura'un. Yang mereka itu salatnya kerana riak, kerana menunjuk-nunjuk. Salat tapi tak ada pahala. Baca Quran, Allah suruh kita baca Quran. Iqra' Al-Quran, kata Nabi kita baca Quran. Tapi ada orang yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Baik. Ada pun membaca Al-Quran yang bercelaru serta lalai dia. Baca lalai dan tidak mengamalkan dengan ajaran Al-Quran. Yang beramai orang yang baca Quran tapi tak beramal dengan Al-Quran. Ambil sebab bertanding Quran baca wa alaikum bima anzalallah. Hendaklah kau berhukum dengan hukum apa yang telah diturunkan oleh Allah. Ada buat. Tak hari sampai sekarang. Ada. Tunggu gitulah sekarang bunyi betul. Sekarang tak tahu apa cerita lah. Sampai ke orang ke Islam pun nak campur urusan menyusun tentang undang-undang Islam. Jadi membaca tidak mengamalkan dengan Allah. Ataupun dia baca aqimus salat, dirikanlah solat. Dia baca Quran, suruh Allah suruh solat, dia tak solat. Dan tidak menurut perintah
perintah Al-Quran itu tak ikut. Banyak na'udzubillah, kadang-kadang takut ya baca banyak. Kita kena baca tapi kita tak ikut. Kita tahu kita tak ikut. Dan tidak menahan diri daripada larangannya. Tidak menahan diri daripada larangan Al-Quran. Al-Quran melarang kita apa? Khamar. Innamal khamru. Ramai orang yang minum arak. Allah Ta'ala. Kilang arak tu kalau tak silap saya lah. Dulu saya kecil-kecil daripada kampung datang ke KL. Tengok kilang kecil kan. 70-an. Sekarang tuan-tuan Allah kosong. Hampir berjantung 2 kilang. Maknanya bila kilang tu besar, ramailah peminum ni. Ada satu program dekat radio Kim tentang kesan minum arak. Jadi doktor tu dia cerita tentang kesan minum arak ni merosakkan hati, merosakkan fikiran, apa semua kita lah. Lepas tu dibuka kepada umum soalan. Ada respon daripada pendengar tu di kalangan orang lain. Dia kata saya dah lama minum arak, tapi sekarang ni saya punya hati rasa ada sakit. Tapi sebab apakah itu kesan minum arak? Ada tertentu orang lain. Wallah alam tak tahu dari Islam tak hilang, tapi orang lain. Orang lain. Innamal khamru wal maisir, arak, judi. Arak, judi, telung nasi, nyembah berhala, amalan syaitan, fajtanibuh, maka nak jauh. Macam mana dia? Selangor yang ada 2 kilang arak yang sama. Tak buat macam mana? Jangan reka je. Jangan minum. Jangan minum. Mukhabarat. Dadah kami ambil data sebab tak ada Al-Quran. Begitu pula. Tapi ada dalam Quran ayat yang nama dadah tu. Wailul likulli humazzatil lumazah alladzi jama'a malan wa addada. Itu. Nah, itu bukan dadah, itu makna lain tak? Makna lain. Dadah dalam bahasa Arab ni mukhattarat. Mukhattarat. Bahasa Arab mukhattarat. Mukhattarat itu dadah. Habis macam hukum mukhattarat dadah? Hukum dadah itu dihukumkan hukum kias. Kan kita punya dalil ada 4. Pertama Quran, kedua hadis, ketiga ijma' ulama, yang keempat kias. Kias yang saya belajar tu dia punya elah tu satu kitab sebab itu satu kitab tebal tentang elah. Elah tu sebab lah. Jadi dia kira pada sebab tu. Jadi kalau mukhadarat kita ambil, tak ada dalil, kita ambil dalam Quran apa yang sesuai untuk kita kiaskan dengan mukhadarat, iaitu arak. Innamal khamru wal maisir, sesungguhnya arak dan judi ada dalam Quran. Fajtanibu, jauhkanlah. Jadi arak kenapa diharamkan oleh Allah Ta'ala? Kerana dia memabukkan. Memabukkan ni merosakkan akal. Merosakkan akal. Apa lagi? Merosakkan badan. Dan dia buat dalam keadaan dia lalai. Jadi kita tahu, tak sedar. Rosak akal. Rosak akal ni antara yang dijaga oleh agama kita. Jadi arak itu merosakkan akal ataupun mabuk. Jadi sebab itu diharamkan. Mukhadarat dan memabukkan. Mana boleh dikiaskan dengan hukum arak. Arak hukumnya haram, tidak tinggalkan. Dadah juga hukumnya haram, kena tinggalkan. Janganlah cuba ambil dadah.
Jadi baca Quran tidak menahan diri daripada larangannya. Ini antara orang pembaca yang dicela. Ada hadis yang memberitakan tentang ancaman yang keras dan janji-janji yang menakutkan terhadap si pembaca yang bersikap seperti itu. Antaranya sabda Rasulullah SAW, Iqra'il Qur'ana ma nahak fa illam yanhaka falas taqra. Bacalah Al-Quran. Suruh baca Iqra'il Qur'an, bacalah Quran. Kita baca Quran dan sama lagi kita baca. Tak sikit banyak. Nanti kita baca sendiri, saya ya Allah, ada membaca yang sini kan sehari 8 kali khatam. Takut saya nak banding dengan kita kan. Ada sehari 8 kali, ada sebulan sekali, ada setiap 10 hari sekali, ada 8 hari sekali khatam, ada 7 malam sekali khatam, ada setiap 3 malam sekali, ada semalam sekali, ada sehari semalam 2 kali, ada 4 kali, sehari semalam 4 kali, ada 8 kali khatam pada setiap sehari semalam. Banding kita saja seumur hidup sekali. Bulan Ramadan nak sekali pun jenuh kita. Jualah sekarang ni tolong buat. Jadi Iqra'il Quran, bacalah Quran. Kata Nabi, manahaka, selagi ia melarangmu daripada perkara yang tidak senonoh atau daripada perkara yang dilarang, tinggalkan perkara yang dilarang. Jadi dalam Quran tersebut perkara yang dilarang itu tinggalkan. Baca Quran, ada perkara yang dilarang itu tinggalkan. Jangan buat pula. Fa'in lam yanhaka, andai kata Al-Quran tidak melarangmu, maka tiadalah anda membacanya. Tak dikira membaca Quran. Allah larang dalam Quran itu kita tak ikut. Tak dikira membaca. Alhamdulillah. Dan saya nak tutup dengan hadis ini. Dan sabda Rasulullah SAW lagi, man ja'ala Qur'ana amamahu khanahu ila jannah, wa man ja'alahu wara'a dhahri saqahu ila nar. Siapa yang menjadikan Al-Quran itu sebagai pemimpinnya, amamahu, depannya, di dalam pemimpin. Apa tu, dalam kubur tak ada satu soalan ni. Wa ma imamuka. Ada soalan. Wa ma imamuka. Wa ma bukan man ni. Kalau man, siapa imam kau? Sini siapa imam? Sini siapa imam? Senang kita jawab kan. Oh, imam kami ustaz apa kan? Ini confirm mesti proton. Dia tak tanya imam tu, dia tanya ma, apa yang di hadapan kamu? Apa ikutan? Apa ikutan? Apa pimpinan kamu yang kamu ikut? Jawabnya Al-Quran al-Imam. Quran itu ikutan. Soalan itu dah bocor lah. Jawapan pun dah bocor. Tapi belum tentu dapat jawab. Kalau tak baca Quran, baca Quran tak ikut larangan Quran. Siapa yang menjadikan Al-Quran itu sebagai pemimpinnya, qadahu ila jannah,
Nescaya dia akan memimpin ke surga. Dia baca Quran, dia ikut Al-Quran tu, nanti dia akan dipimpin ke surga. Quran itu akan memimpin ke surga. Wa man ja'alahu wara'a dhahri, dan siapa yang menjadikan Al-Quran di belakangnya, maknanya dia tak ikut Quran tu. Quran kata gini dah. Baru dia sibuk tentang kisah Ashabul Kahfi. Sibuk tentang Ashabul Kahfi. Ada yang kata Ashabul Kahfi itu Kristian, ada yang kata Islam. Tapi yang betul je, yang betul jadi Islam. Apa? Dan siapa yang menjadikan Quran itu di belakang, mana yang tak ikut apa Quran suruh, perintah larang, perintah tak buat, larang tak tinggalkan, saqahu ila nar, dia saya akan memimpin dia ke neraka, akan dipandu akan dia ke dalam neraka. Baca Quran tak ikut, masuk neraka. Dan sabda Rasulullah SAW lagi, an-naru ila fasaqatil qura asra'u minha ila abadatil asnam. An-naru, neraka itu, api neraka itu lebih dekat kepada pembaca Al-Quran yang fasik, yang durjana. Baca tak ikut. Dan api neraka itu lebih dekat kepada membaca Al-Quran yang durjana, yang fasik, tak ikut, daripada dekatnya kepada penyembah berhala. Penyembah berhala itu masuk dalam neraka juga. Pembaca yang durjana ini juga masuk ke dalam neraka, tapi lebih dekat lagi. Jadi tuan-tuan dan yang dirahmati Allah sekalian, kita itu dari kita sebagai orang Islam semua baca, tapi kena hati-hati, supaya kita dapat ganjaran daripada bacaan kita. Suruh sembahyang, kena hati-hati juga. Ada perkara-perkara yang merosakkan pahala sembahyang, solat. Antaranya riak, sembahyang riak. Suruh sembahyang kena jaga, suruh baca Quran kena jaga. Tapi macam mana? Kalau ada juga yang menghalang itu, ada riak ke apa ke, mereka kena berhenti baca, kena berhenti sembahyang. Dah, teruskan solat, teruskan baca Quran, di samping kita berusaha untuk menghilangkan perkara-perkara yang dilarang bagi pembaca Al-Quran. Sembahyang terus dan berusaha untuk meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan pahala solat itu. Itu terus. Itu dalam bab tasawuf kan. Bila kita ada riak, macam mana nak buat? Saya tak boleh sembahyang kat masjid, sebab bila saya sembahyang kat masjid tu saya ada riak, sebab tu saya tak datang. Gimana Ustaz tu? Tu macam mana tu? Saya tak boleh, kalau sembahyang ada orang ramai, saya riak. Dia ada belajar sikit gambar riak, sebab tu saya tak datang. Macam mana sebut? Jawapannya kena sembahyang, datang ke masjid dan berusaha menghilangkan riak itu, kemudian beristighfar kepada Allah, minta pertolongan Allah untuk menghilangkan riak itu. Jangan tak datang. Dia belajar sikit, pandai sikit, lupa alasan itu. Terus walaupun ada riak datang. Riak macam mana? Riak ni Allah masing-masing lah nilai. Kalau kita sembahyang dengan orang ramai, sembahyang fardu, sembahyang sunat. Kalau kita sembahyang sunat. Kalau kita tak sembahyang sunat, maknanya kita sembahyang sunat di masjid tadi itu ada riak. Kalau kita sembahyang
Ada orang ni dengan pakaian yang lengkap. Kalau kita sembahyang di rumah tak berapa lengkap pakaian, pakai kain je, lelaki lah, sah tak sembahyang? Sah ya? Tapi kalau tak tutup bawah ni bukannya makruh, sah tak? Allah pakai kain. Kadang-kadang terjatuh kain angkat, jatuh angkat. Sah sembahyang tapi tak sempurna. Baik. Kenapa sembahyang di rumah tu kita tak lengkap pakaian? Bila sembahyang kat masjid lengkap pakaian. Tak? Itu ada unsur riak juga. Saya dah dapat itu kena lawan ya. Sembahyang di masjid macam tu sembahyang di rumah macam tu. Nak hilang riak. Sembahyang di depan orang baca doa. Sembahyang solat baca doa. Tak baca doa. Kenapa sembahyang ada orang kita baca doa? Bila tak ada orang kita tak baca doa. Mana ada unsur riak tadi. Jadi apa macam mana? Teruskan beribadat di masjid dan berdoa, minta pertolongan Allah untuk meninggalkan doa. Baca Quran sama juga. Ada orang kita baca Quran, tak ada orang baca Quran juga. Aku baca Quran bukan kerana orang, aku baca Quran kerana Allah. Ada perasaan nak menunjuk, teruskan dan berusaha untuk menghilangkan. Minta doa, minta ampun dengan Allah, minta doa dengan Allah supaya hilang rasa riak itu. Dan mudah-mudahan bacaan Quran kita diterima oleh Allah. Tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah sekalian, saya ingat cukup saya lalu untuk malam ini. InsyaAllah kita akan sambung satu yang sama. Dan soalan. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allahumma jalla jalla wa tafarruqan min ba'di tafarruqan ma'suda wa la tadlafina wa la ma'ana wa la ma'ana syakka wa la mahrum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.